Бу күннэргэ таатталар байыаннай дьайыыга анаан ас-үөл хомуйаллар, харысхаллары оҥороллор, сиэккэ өрөллөр. Улуустааҕы дьахтар кэмитиэтин көҕүлээһининэн библиотекаҕа кэрэ аҥардар харысхал оҥорорго ылыстылар. Айылҕааны түмсүү кыттыылааҕа, уран тарбахтаах иистэнньэҥ Мария Чээринэ үрүҥ сылгы сиэлинэн кыра дэйбиирдэри оҥоттордо. Сиэли олохтоох сылгыһыттар харысхалга диэн анаан аҕалбыттар. Ытык Күөл тэрилтэлэрэ итиэннэ биирдиилээн дьон эти, балыгы соҕотуопкаламмыт оҕуруот аһын, сир аһыттан барыанньаны, утаҕы улуус дьаһалтатын исписэлииһигэр Яна Винокуроваҕа аҕалан туттараллар. Ас-үөл нэһилиэктэртэн эмиэ кэлэ турар. Николай Николаевич Мошкин баар биһиэхэ улахан масанан илдьэр бу маллары барытын. Онтон алкинна алараанан барар буолааччы масанан, онтон үөһэнэн үс баһылыкпыт барыктаах, онон тахтиянар көмөлөһөннөр түҥэтиһэллэр малларын. Ол акцияны биллэрбиппитигэр дьоммут-сэргэбит барыта өйөөн, өйдөөн биһиэхэ астарын-үөллэрин аҕаллылар, таҥас-сап уонна нэһилиэктэринэн эмиэ хомуйа сылдьаллар. Хас биирдии нэһилиэк барыта бэйэлэрэ түмсүүлэринэн, нэһилиэнньэттэн, эттэрин-астарын хомуйа сылдьаллар.